ก็เรามาเริ่มที่สาขาแรกเลยนะคะสาขาที่น่าจะเน้นเกี่ยวกับการทำงานในกล้องเป็นหลักนะคะสาขาแรกที่เราจะแนะนำก็คือสาขาพยาธิวิทยาค่ะ Oral Pathology ค่ะเดี๋ยวเชิญชมรับฟังตัวคลิปของ Oral Pathology ได้เลยค่ะเชิญชมHello everyone, welcome to the Department of Oral Pathology. We offer a 3-year advanced graduate program which prepare qualified prospective students to be specialized in oral and maxillofacial pathology. Our curriculum includes didactic courses, seminars, surgical oral pathology training, research, and clinical rotations. Now please follow our residents to explore some of their daily activities. After tissues are surgically removed from patients for diagnostic purpose, our surgical oral pathology unit will prepare specimens and process into hematoxylin and eosin stain slides. Microscopic slides are then reviewed for diagnosis and issuing pathology reports by the residents and certified instructors. Our resident will also explore the current knowledge and literature which encourages postgraduate students to explore novel and advanced knowledge, particularly in the field of oral and maxillofacial pathology. The Oral and Maxillofacial Pathology Slide Seminar exposes residents with challenging cases to prepare them to handle difficult cases that they may encounter in their future career. Our residents also participate in oral and maxillofacial radiology and oral medicine clinic rotation to fulfill their diagnostic science skills. Our curriculum also equips postgraduate students with advanced research skills relevant to oral pathology. Our students will learn to develop the research idea and conduct research projects that are applicable and benefit to the oral pathology practice. If you would like to become a proficient academic staff, a competent oral and maxillofacial pathologist, a successful independent researcher in oral pathology, please consider our program. We are looking forward to welcoming you. For more information about our program, please do not hesitate to scan this QR code.
สาขาแรกก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ น่าตื่นเต้น ค่ะ แล้วก็เราก็ยังมีอาจารย์ประจำสาขานะคะ มาร่วมอยู่กับเราวันนี้ด้วยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์นิสาค่ะจะขอให้อาจารย์พูดถึงหลักสูตรสั้นๆอีกสักนิดนึงแล้วก็ตอนนี้ยังมีหลักสูตรไหนของทางภาควิชาที่ยังมีที่ว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงๆ วันนี้ท่านหัวหน้าภาควิชาก็เข้ามาอยู่กับเราด้วยในนี้นะคะ แต่ทำหน้าที่ observe ตรวจงาน ก็คือว่าภาควิชาเราเนี่ยทันตพยาธิวิทยาเนี่ยเรามี2โปรแกรมหลักๆนะคะคือ Higher Grad ที่เจ้าของหลักสูตรเนี่ยเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วเราก็มีหลักสูตร Residency Training ที่ราชวิทยาลัยเป็นเจ้าของหลักสูตรแล้วทางจุฬาเป็นสถานที่เทรนนิ่งให้ตอนนี้เนี่ยสำหรับ Higher Grad เรายังเปิดรับสมัครอยู่นะคะตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงพฤศจิกายนสำหรับนักเรียนใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาในหลักสูตรในปีการศึกษาหน้าปีการศึกษาพศ 2566 ในปีหน้า Residency Training กับราชวิทยาลัยเนี่ยรับสมัครเราปิดไปแล้วแต่ว่าได้รับทราบมาว่าเราจะเปิดรับสมัครอีกทีนึงในช่วงต้นปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยก็ยินดีเชิญเข้ามาอยู่ร่วมในครอบครัวเราค่ะค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณครับ ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณท่านหัวหน้าภาคด้วยนะคะ ที่แอบตรวจงานอยู่